Kuya. Kuya. Pabakal po ako ng sarong kilong bagas, kuya. Sarong kilo, 50. Sarong kilo. Eyo. Wait lang. Sarong kilo. Kuya, patuwang na lang po tabi. Arin uya yung 50, buda arin uya yung 100. Ate, bulag ka? Eyo po. Huling sa kanan, 100. Huling sa kaliwa mo, 50. Sige kuya. Ini na lang pong 100. Pahagad na lang po tabi akong uli. Uli. Opo. Wait lang, mahanap akong pang uli. Ni ate, uli Ay, kuya, pwede pong pabariya na lang po. Bariya. Opo. Aday kami bariya. Sige. Naubusan Ibakar ko na lang po lugod inining sarong kilong bagas Sarong pa kilong po. pagas pa? Oo. Sige. Salamat, kuya. Pwisit na buhay. Hindi pa. Taon na ko lamang mag...